Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Uy, talaga nga ipaspasnekmo ti agtrabaho, a. Wen, Lito. Wen gayam, agawidak idiay probinsia inton Sabado. Saanka kadi a sumurot? Saan. Ta apay? Nabayag a dika nagaw-awid, a. Umdas lattan a patpatulodam da tatangmo iti kuarta. No agawidak idiay probinsia, sigurado a sumurot ni Carla. Ay, kasla basolko daytoy a napasamak kenka, Roman. Kayarigam itan ti naitangkal. Lito. Wen, basolko. Ta no di gapu kaniak, saanka koma idi a nakadanon ditoy siudad tapno ag-working student. Ngem ti pagsayaatanna, nagballigika. Kitaem, addaankan iti natalged a trabaho. Ket dayta ti pagsayaatanna. Tatang, adda manen impaw-it ni Manong Roman. Ay, dayta la agipawpaw-it ti ar-aramidenna. A di met agawid. Makumikom iti trabahona, Tatang. Agbakasionto kano latta. Wen a, ngem nabayagen a saan a nagawid. Bay-anyo lattan, Tatang. Sabagay, ngem manmano pay nga umawag. Ti nasken, nasayaat ti kasasaadna idiay siudad, Tatang. Wen met ketdi a. Rummuarak, Tatang. Innak makitienda. Ta nagsueldoak idiay opisina a pagpapaayak. Ala a, makaammokan. Ammom metten no ania ti diak kayat a sidaen. Sige, Tatang. Rummuarak ngaruden. Tunggal umaykami aglaba ditoy karayan, malagipko latta ni Roman. Sipud high school, nasingetkami iti tunggal maysa. Agingga a nagayan-ayatkami. Stella! Umayka na! Nakamattiderka met latta dita ayan ti bato. Saan ngata a mailiw kaniak ni Roman. Uy, ania manen ti pampanunotem? Wen nga agpayso. Kumusta ngata itan ni Roman? Ay. Nabayag a saan a nagaw-awid ditoy lugartayo, a. Napan nagkolehio idiay siudad. Idi nakagraduar, nakastrek iti pagtrabahuanna idiay. Ket sipud ditan, saanen a nagaw-awid. Ta siguro, makumikom iti trabahona. Sally. Patpatulodanna laengen da nanangna iti kuarta. Ket no kasta nga agawid, saankami pay a makapagsarita iti napaut. Gapu ta agdardaras iti panagsublina idiay siudad. Iti laengen cellphone ti pagsaritaanmi. Ngem no dadduma, diak pay makontak. Ket mano a bulanen a dikam nakapagsarita iti cellphone. Makumikom la unay a, isu nga awan orasna kenka. Ay-ayatennak pay ngata ni Roman? Isu laeng ti makasungbat iti dayta, Stella. Ala, ituloytan ti aglaba tapno makaawidtan, Stella. O, sige. Ipalpastan ti lalabaanta. Adda ita, nalpastan a naglaba. Patedtedanta dagiti linabaanta tapno nalaglag-an nga awiten. Wen, Sally. Masdaawak ngamin kenka, Stella. Ta kaykayatmo nga umayta aglaba ditoy karayan. Sabagay, kaykayatko ditoy, ta nalaklaka ti aggawgaw, ken nadalus met ti danum. Wen, saan a bali a ta nadalus ti danum ditoy karayan. Wen a. Idi addatayo pay laeng iti high school, kanayonkami nga umay ditoy ken ni Roman. Umaykami aglaba tunggal Sabado. Agtintinnulongkami. Isu ti mangbagkat kadagiti linabaanmi. Wenno saan, ibilagmi dagiti linabaanmi. Ket agawidkamto laengen inton mamagaan. Wen, kastakayo idi. Dakayo lattan ti agkuykuyog. Naragsakkami idi. Ngem ita, awanen. Linipatnakon ni Roman. Adda ngatan sabali a kaayan-ayatna? Nalabit a kasta. No addan sabali a kaayan-ayatna, apay ngarud a saan a naki-break kenka? Sally. Iti kasta, saankan a kanayon nga agpampanunot no ay-ayatennaka ngata pay wenno saanen. Kayatko a sarungkaran ni Roman idiay siudad. Ha? Kayatko a maammoan no ania ti gapuna a saan nga agaw-awid ditoy probinsia. Ammom kadi ti ayanna? Nasaona idi kaniak ti addressna. Adda kenka dayta. Ngem ibagam no kaano, ta sumurotakto. Kayatko met ti agpasiar idiay siudad. Estela, apay kadi a kasla kanayon nga adda pampanunotem? Adda kadi sakitmo? Awan, Nanang. Adda kadi parikut iti pagpapaayam nga opisina? Awan, Nanang. Apay ngarud a kasla awan gaganaygayam? Saandak lattan nga ikankano, Nanang. Basta ipasiguradom kaniak nga awan parikutmo. Awan parikutko, Nanang. Ala ngarud, rummuarakon ta isursurko dagiti nateng a lakok. Inkay manen aglako? Ay, anakko, bay-annak latta. Agsakitak no addaak laeng ditoy balay. Sige, innakon. Oy, Dorotea! Umayka ditoy! Gumatangak iti lakom! Ay, umayen! Ay na. Nagseksi ni Dorotea a nakasusuon iti labbana. Kapuros dagitoy lakok, Sebio. Okra, tarong, kamatis, ken bungat paria. Gumatangka kadi wenno umis-isemka lattan a mangkitkita kaniak? Ay, no apay ngamin a saan a data ti naikari iti tunggal maysa, Dorotea. Ania kadi ti sasawem, Sebio? Ket no insukatnak idi agayan-ayatta pay laeng. Gumatangka kadi wenno saan? Ay, wen, gumatangak. Ay, gumatangkan, ta innakon. Dika manaktak. Gatangek amin ta lakom, mano kayatmo? Mano amin ti bayadna ta gatangek, a? Ibagam, Dorotea. Ay, nagatang amin a lakok. Ngem, ha, masuronak. Ania ti pakasuronanyo, Nanang? Idinto ta nalako amin a natengyo. Ginulpi ni Sebio. Ha? Ni Tata Sebio? Wen. Ha! Masuronak iti daydiay a tao. No ket agsabat ti dalanmi, ipalagipna latta ti napalabas. Nga agayan-ayatkayo idi? Wen ngarud. Ay, saan met a kasta idi sibibiag pay daydi asawana. Ngem itan a nabalo, kanayon a kasta ti ibagbagana kaniak. Nanang? No apay kano a saan a dakami ti naikari. Saanyo lattan nga italtalek ni Tata Sebio, Nanang. Nalaing la a mangsutil daydiay. Ay. Saanyo a gurguraen. Ta madi ti adda kagurana. Saan a natalinaay ti panunot. Saanko met ketdi a guraen, anakko. Dayta laeng, ta talaga a masuronak kenkuana. Intimplaanka iti kape. Adtoy. Agyamanak, Carla. Nagagetka unay. Break time-en. Nasken nga ipalpasko daytoy ar-aramidek. Ay, awan pay panawentan nga ag-date. Trabaho latta ti adda iti panunotmo. Ala, adaywannak pay laeng tapno saanak a masinga. Okay. Sige. Panawanka pay ditoy. Papa, kayatko nga agkallaysakamin ken ni Roman. Ania? Agkallaysakayon? Napagsaritaanyo kadin dayta a banag? Saan pay, Papa. Kayatko a dakayo ti mangisingasing kenkuana. Adda kadi nasaona kenka maipapan iti dayta a banag? Awan pay, Papa. No kasta, urayem nga isingasingna. Dika agapura. Ngem, Papa, ay-ayatek ni Roman. Ket diak kayat a maagaw ti sabali. Isu a kayatko nga agkallaysakamin. Urayem nga isu ti mangisingasing iti panagkallaysayo. Dika agapura, iha. O, kasano? Agpasiudadta inton bigat? Wen, Sally. Sige, nakasaganaak metten. Ag-first trip ta. Tapno masapsapa a makadanonta idiay siudad. Sige. Agyamanak, ta addaka a kaduak. Okay laeng, ta kayatko met ti agpasiar. Ita la manen a makapasiarak no kaskasano. Agyamanak manen, Sally. Ay, ayat a talaga. Agasem dayta, nag-loan ka tapno laeng adda aramatem nga agpasiudad? Tapno sigurado a saanak a maawanan idiay. Nangruna ket addaka a kaduak. Dika agdanag, adda met kuartak. Share-share ta, a. Narigat met a sika laeng ti aggasgastos. A, sige. Agyamanak manen. Ta kuyogennak nga agpasiudad. Sige. Agkapeka pay ngarud, anakko. Sakbay a dagasem ni Sally. Agyamanak, Nanang. Agan-annadkayo idiay siudad, a? Wen, Nanang. Ti kuartayo, amangan no matnagyo, wenno madukot met ketdi. Wen, Nanang. Anak, talaga kadi a kaayan-ayatmo ni Roman? Wen, Nanang. Ay, sapay kasuronko ti amana. Ha? Saan a balin a. Ania ngay ti mabalinko no isu ti kayatmo? Ay, sapay koma ngarud ta masarakanyo ti ayanna. Sapay koma, Nanang. Basta agan-annadkayo, anakko. Roman, rummuarta inton bigat. Saan a bale, ta awan serrektayo idiay opisina. Inta agpasiar. Nabayagen a dita nakapagkuyog a rimmuar, a. Trabaho lattan ti adda iti panunotmo. Sige, sika ti matungpal. Agyamanak. Ay, kamaudiananna, ag-date ta met laengen. Patganka, saan a bale. Ta awan serrekta iti trabaho. No mabalin la koma nga agbakasionta. Agbakasion? Wen, idiay lugaryo. Ay, saan pay la nga ita? Kayatko a makita ti lugaryo. Nakurapay laeng ti adda a panagbiagmi idiay probinsia. Amangan no agbabawika laeng no mapanta idiay. Oh, di agyanta iti hotel? Ania? Wen, Roman. Agnaedta iti hotel kabayatan ti panagbakasionta idiay lugaryo. Ay, saan pay nga ita? Dumtengto ti panawen. O, sige. Basta agbakasiontanto idiay lugaryo, ha? Ikarim dayta, Roman. Kasano? Nakadanontan ditoy siudad. Mangsapulta iti mabalinda a pagyanan, kabayatan ti kaaddata ditoy. Sige, uray diay nalaka laeng. Diay kabaelanta a bayadan ti rentana. O sige. Siakon ti makaammo iti abang ti pagnaedanta. Saan a bale, ta dua nga aldaw laeng ti kaaddata ditoy siudad. Sapay koma ngarud ta masarakanta ni Roman. Sige. Mabisinak. O sige. Mangkitata iti mabalinta a panganan. Ay, ania metten daytoy restaurant nga immayanta? Apay a saan a class a restaurant ti napananta? Ditoyta lattan. Ay, kuripotka a talaga. Awan aniamanna no ditoyta a mangan. O sige, agordertan iti kanenta. Sige man laengen. Kasla naimas daytoy inorderta, a. Ala, manganta ngaruden. Naimas. Ha? Stella. Oh, ania ti nakitam? Kumitaka iti kannawanmo, ngem dika agpadlaw. Ha? Ni Roman? Ni Roman daydiay, Sally? Kunakon ket nga isu. Asino ngata diay kaduana a mangmangan? Sally. Maawatak a kaayan-ayatna daydiay. Nakadkadlaw iti garaw diay babai. Oh, inikkanna pay iti sidaen diay plato ti babai. Sally. Mabiit laeng. Oh. Ania ti aramidem? Kayatko a penken no ni Roman daydiay. Oh, adtoy pay ti sidaen. Ikkakon dayta platom, ha? Huston, nabsogakon. Excuse me. Hello? Sika kadi ni Jimmy? Ha? Ni Sally? Ania a Jimmy ti ibagbagam, miss? Roman ti naganna. Saan a Jimmy. Sorry. Kunak no sika ni Jimmy. Ngamin, kaing-ingasmo diay kaayan-ayat ti best friend ko. Ha? Adaywannakamin. Awan babainmo, a. Disturboka iti pannanganmi. Ay, sorry, a, miss. Napintaska koma. Ngem nagpuskol la unay dayta make-up mo. Sige, bye-bye. Nita, ha? Kunam lan asino daydiay a babai? Kasla tinungpanak iti kasdiay a nasaona. Ha? Payman, ikkak man iti pagnakmanna. Mabiit laeng, Roman, ha? Asitgak daydiay a babai. Oh, timmakderka metten. Ditoyka laeng. Siakon ti makisarita iti daydiay a babai. Diak magustuan ti imbagana kenka. Ania ti aramidem kenkuana? Basta ditoyka laeng. Ta siakon ti makaammo kenkuana. Umasidegen ditoy ayanta ni Roman. Sally. Adda ita. Diak ninamnama ti kaaddayo ditoy siudad. Roman, ammom kadi no apay nga addakami ditoy siudad? Adda indissok iti tugawmo a calling card. Pidutemto inton rummuarkayo. Roman, diay kaduam a babai. Asino daydiay? Ania ti pagbanagan ti panagsabat ti dalan da Roman ken Estela? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sigud nga agayan-ayat da Estela ken Roman idi addada pay laeng iti high school. Nagpasiudad ni Roman tapno ag-working student iti napananna a siudad. Nakalpas ken naaddaan iti trabaho, nagpasiudad met da Estela ken Sally tapno mapanda iti address ni Roman iti nasao a siudad. Idi mangmanganda iti maysa a restaurant, nakitada ni Roman. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diak ninamnama ti kaaddayo ditoy siudad. Roman, Ammom kadi no apay nga addakami ditoy siudad? Adda indissok iti tugawmo a calling card. Pidutemto inton rummuarkayo. Roman, diay kaduam a babai. Asino daydiay? Sige, innakon. Stella. Sally. Dinaka man la kinasarita ni Roman. Sally. Apay a dinaka man la kinasarita ni Roman? A kasla dinaka am-ammo. Rummuartan ditoy. Mabiit laeng. Ipasupotko dagitoy makan. Sayang met. Umunakan idiay ruar. Sumarunoakton. Ania ti imbagam iti daydiay a babai? Ta rimmuardan ditoy restaurant. Pinabainak. Ken imbagak a rummuardan ditoy restaurant. Oh. Kasta gayam. Ammom kadi? Naragsakak. Gapu ta pinabainam daydiay a babai. Gapu iti dayta, ad-adda a ma-in love-ak kenka, Roman. Ala, ibusentan ti kanenta, ta rummuarta metten ditoy. Okay. Ket mapanta iti mall. Adu ti kayatko a gatangen. Saanen. Agawidtan. Kayatkon ti aginana. Ha? Inton maminsanen ti ipapanta iti mall. Okay. Sika ti matungpal, Roman. Agtungpalak iti kayatmo. Gapu ta ay-ayatenka. Ania daytoyen a napasamak? Ala, i-relax mo ti riknam. Ta ni, itayka pay nga agsangsangit. Agsublitan idiay probinsia, Sally. Ha? Aglugantan iti bus a mapan idiay lugartayo. Saan. Ti aramidem, agrelax ka laeng. Ta mangkitaak iti mabalinta a pagdagusan. Diak itulok nga agawidta a dimo pay nakasarita ni Roman. Ngem, Sally. Sayang ti kaaddata ditoy siudad no dikay agsarita ken ni Roman. Adda ita, addatan ditoy dagusta. Sally. Ala, aginanata pay. Ay, wen gayam. Adda inted ni Roman a calling card na. Kayatmo kadi ta awagak? Saanen. Saan man. Ngem inton rabii laengen. Ta no ita, amangan no kaduana pay laeng tay babai a kaduana a mangmangan idiay restaurant. Kunak no dikan umasideg, Dorotia. Pinayapayannak met, di masidegak. O ania, gumatangka iti nateng a lakok? Nagpintaska latta, Dorotia. Nita, mangrugika manen a kunak, Sebio. Pudno met ti imbagak a. Ala, mangkitaka ketdin iti gatangem. Sige, gulpiak amin. Ah, siguradoka? Ket wen. Ammom ngamin, Dorotia, saanakon a managkarne ita. Pasig a nateng itan ti sidsidaek. Agsidaak iti karne, ngem sagpaminsan laeng. Ala ngaruden, gatangem aminen dagitoy lakok a nateng. 600 amin ti bayadna. Ay, ket wen a. Areglado, Dorotia. Gulpiak. Ay, ket pagyamanak a. Nagpintaska pay laeng, Dorotia. Mabalin kadi ti agarem? Ay, sumardengka man! O ania? Mangsutilka kadi? Wenno yegmon ti bayad dagitoy lakok? Wen, mabiit laeng kadi. Dika agunget, ta umadu laeng ti kuretret dita mugingmo. Naa. Ala, urayennak biit, ta innak alaen ti ibayadko. Naimbag nga orasyo, Nana Dorotia. Dakayo met gayam ti masabatko. Naggapuanyo? Naggapuak idiay balayyo. Ginulpi ni tatangmo dagiti lakok a nateng. Di nasayaat, Nana. Ay, bagbagaam man ni tatangmo. ta dinakon sutilen. Masuronak a mangdengdengngeg. Ha? Ania ti imbagana kadakayo, Nana? Ay, basta bagaam ni tatangmo, ta dinakon sutilen pay. O, sige, Nana. Bay-anyo, ta ibagakto kenkuana dayta a nasaoyo. Rabiin, Roman. Ngem addaka latta ditoy dagusko. Amangan no sapsapulennakan ti kaayan-ayatmo. Inawagak ni Carla. Imbagak nga addaak iti dagus ti gayyemko. Ngem diak imbaga a ditoy dagusmo. Ay, nakasarakkan iti babai a mangtengngel iti tengngedmo, pare. Lito. Ngem agurayka. Ania kadi ti gagaram, ta immayka ditoy dagusko? Da Estela ken Sally. Addada ditoy siudad. Ha? Addada ditoy? Kasano nga ammom? Nakitak ida iti restaurant a nangananmi ken ni Carla. Ania? Ket, kasano itan? Mariribukanak, Lito. Ne. Adda awagko. Mabiit laeng ta sungbatak. O, Estela, kayatnaka kano a kasarita ni Roman? Diak kayat a kasarita. Roman, medyo madi ti rikna ni Estela. Isu a dina kayat ti makisarita kenka. Ibagam no sadino ti ayanyo ita. Ta umayak dita ayanyo ita met laeng. Ha? Pangngaasim, Sally. Ibagam no sadino ti ayanyo. Sige, dumngegka ta ibagak, Roman. Papa, awan pay ni Roman. Saan pay a simmangpet. Sadino kadi ti imbagana kenka a papananna? Iti dagus ti maysa a gayyemna. Iha, sumangpetto latta. Ngem, Papa. Urayem a sumangpet. Diak makaidna, ta saan pay a simmangpet ni Roman. Inka ket iti siledmo, ta maturogkan. Saan, Papa. Urayek a sumangpet ni Roman. Ditoyta pay laeng ruar. Bay-anta da Estela ken Roman nga agsarita. Wen a. Ket, kumustaka metten, Lito? Agpadakayo ken ni Roman a nagballigi nga immay ditoy siudad. Agpadakayo a nakaadal. Hustoka. Ammom kadi no asino ti nangpaadal kadakami? Asino? Ti ama ni Carla. Carla? Ti babai a nakitayo a kadua ni Roman iti restaurant. Ania? Gapu iti utangna a naimbag a nakem ken ni Don Sotero, tinutopannan ti panagayat ni Carla kenkuana. Ania? Ay, kasta gayam. Diak maawatan. Ilawlawagmo koma, Lito. Nakastrekkami idi iti skincare store ni Don Sotero. Innaladakami a taga-bagkat. Ken no ania pay a trabaho ti ipatrabahoda kadakami. Timmulongkami a naglako, ken aminen, kas katukad ti panagadalmi. Kasta gayam. Nasingpet ni Don Sotero. Awan makunami, ken managtulong pay. Saan la a dakami ti tinulonganna, no di ket aduda. Ah, kasta gayam. Nasingpet dayta a Don. Ngem diay anakna, kasla saan a nasingpet. Nasingpet ni Carla. Awan makunak kenkuana. Dayta laeng, ta no ania ti ibagana, nasken nga agtungpalkami. Isuda gayam ti nangpaadal kadakayo ken ni Roman. Wen, Sally. Isu nga ita ta nakalpaskami, nagtrabahokamin iti negosio ni Don Sotero. Saan a bale, ta adda metten sueldomi. Ngem ti parikut ita, tinutopanen ni Roman ni Carla. Ket gapu iti dayta, saanen a nagaw-awid ni Roman idiay lugartayo. Paw-itanna laengen iti kuarta da tatang ken ti kabsatna. Anian? Nakasaysayaat ni Don Sotero kadakami a pinagadalna idi. Nangruna ken ni Ramon. Ni Ramon ti paboritona kadakami a pinagadalna. Dayta ti rason no apay a diakon naliklikan ni Carla. Pakawanennak, Estela. Dagiti text ko kenka, dagiti awagko kenka. Apay a dimo sungbatan? Gapu ta kanayon a nakabantay ni Carla. Kanayonna nga alaen ti cellphone-ko tapno kitaenna no asino dagiti naka-text ken nakasaritak iti cellphone-ko. Sige. Maawatakon ti amin. No kasta ngarud, kayatko a waswasentan ti amin kadata. Estela. Pagyamanak ta nasarakandaka a dagus. Ket naammuak ti kinapudno. Sige. Awan mabalinko no saannakon nga ay-ayaten. Waswasentan ti amin kadata. Estela. Dinak rakupen. Gapu ta ad-adda a masaksaktanak. Pakawanennak, Estela. Ngem ibagak kenka ti pudno. Sika latta ti ay-ayatek. Huston! Nalpasen ti amin kadata, Roman. Agsublikamin idiay lugartayo. Ket ikarigatankan a lipaten. No kasta, winaswas ni Estela ti ayan-ayatyo? Diak mababalaw no kasta ti inaramidna. Ngem, nasakit, Lito. Nasaktanka? Wen. Kasla diak kayat a waswasenna ti ayan-ayatmi. Ngem awan mabalinko. Gapu ta basolko met laeng. Gapu ta ay-ayatennaka unay ni Estela, impamuspusanna ti iyuumayda ditoy siudad tapno sapulennaka. Kayatna a maammuan ti kasasaadmo. Ket nasayaat met ta nagsabat a dagus ti dalanyo. Lito. Adayo a napimpintas ni Estela ngem ni Carla. Diak latta mailibak, Lito. Ay-ayatek latta ni Estela. Ay, kasano ngarud itan? Winaswas ni Estela ti ayan-ayatmi. Ket irespetok dayta. Gapu ta nakabasolak kenkuana. Ngem, kasta kadi lattan? Dakkel ti utangko a naimbag a nakem ken ni Don Sotero. Uray siak. Isu ngarud nga agtrabtrabahota iti kompaniana. Ay, ngem sika ti paboritona. Ta ay-ayatennaka ngamin ni Carla nga anakna. Lito. Ay. Parikut itan dayta, Roman. Kasano itan dayta? Kaayan-ayatmo ni Carla. Ngem sabali ti adda dita pusom. Ngem sakbay nga agbabawika iti udina, agpanunotka pay a naimbag. Lito. Ala, bumabaakon ditoy kotsem. Aglayonka nga agawid, ta amangan no ur-urayennakan ni Carla. Sadino ti napanam? Apay nga itaka laeng a simmangpet? Iti dagus ti gayyemko. Nagsasaritakami laeng. Diak kayat ti kasta nga ar-aramidem. Awan dakes nga inaramidko, Carla. Uray pay! Manipud ita, diakon kayat a rummuarka iti rabii. No rummuarka man, nasken a kaduanak. Ania? Asino kadi a gayyemmo ti napanam? Ni Lito. Kasaritakto ni Lito inton bigat. Damagek kenkuana no pudno a napanka idiay ayanna ita a rabii. Carla. Ania ti ammok? Amangan no adda met sabali a napanam. Ala, inkan iti siledmo, ta innak metten maturog. Sibio, immayak ta kayatka a kasarita maipapan ken ni Roman. Ay, kunak no maipapan kadata ti pagsaritaanta, Dorotea. Apay kadi a saan a nagaw-awid ni Roman? Gapu ta saanna kano a mapanawan ti trabahona. Ah, kasta kadi? Ammom kadi a napan ti anakko idiay siudad tapno sapulenna ti ayan ni Roman? Ha? Apay? Dimo kadi ammo nga agayan-ayatda sipud addada iti high school? Ania? Ne, diak ammo dayta a. Saan nga imbagbaga kaniak ni Roman? Kayatmo a sawen, agayan-ayat dagiti dua? Ay, no kasta, sayang. Ania ti sayang? Armenka koma pay. Ay, saanak a makiin-innangaw kenka, Sebio. Agayan-ayat gayam da Roman ken ti balasangmo. Apay kadi a saan a nagaw-awid? Amangan met no addan pamiliana idiay siudad. Ay, ket no kasta, ti mabalinkan nga armen, Dorotia. Ay na, Sebio. Makapasuronka. Ay, innak man laengen. Awan serbi ti immayak ditoy balayyo. Ta saanka met a limpio a kasarsarita. Ket, kasano, Stella? Agsublitan idiay lugartayo? Wen, Sally. Sige, saan a bale. Ta nakapasiarta metten, nakagatangtan iti pasalubong. Sally, diak maawatan ti riknak. Ania ti riknam a dimo maawatan? Ni Roman. Kasla kayatko nga agawen iti kaayan-ayatna. Ha? Ngem saan a nagketket idi winaswasko ti ayan-ayatmi. Wen, ngem ammok, sika latta ti ay-ayatenna. Kasta ti kuna ni Lito. Ammo ni Lito dayta, ta ag-best friend-da. Ngem no ania ti kunam, di itaraytan ni Roman. Awagak ita met laeng, ket umadayokayon. Ania? Wen a. Saanen. Siguro, saan a dakami ti naikari iti tunggal maysa. Ay, sige. Sika latta ti makaammo, Stella. Papa, alan a, kasaritamon ni Roman. Kayatko nga agkallaysakamin. Imbagak met kenka nga urayem nga isu ti mangisingasing iti dayta a banag. Ngem, Papa, kayatko nga agkallaysakamin. Sige, bay-am, ta kasaritak ni Roman. Agyamanak, Papa. Ay-ayatek la unay ni Roman. Isu a diak kayat a mapukaw iti biagko. Isu a kayatko ti agsigurado. Agkallaysakamin ken ni Roman. Agkallaysa ngata da Roman ken Carla. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsarita da Roman ken Estela, ket winaswas toy balasang ti ayan-ayatda. Gapu ta addan sabali a kaayan-ayat toy baro. Inkeddeng ni Estela nga agsublidan idiay lugarda. Tangay awanen ti gapuna nga agbayagda iti siudad. Kabayatanna, kiniddaw manen ni Carla iti amana nga isu ti makisarita ken ni Roman tapno agkallaysadan. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Papa, alan a. Kasaritamon ni Roman. Kayatko nga agkallaysakamin. Imbagak met kenka nga urayem nga isu ti mangisingasing iti dayta a banag. Ngem, Papa, kayatko nga agkallaysakamin. Sige, bay-am, ta kasaritak ni Roman. Agyamanak, Papa. Ay-ayatek la unay ni Roman. Isu a diak kayat a mapukaw iti biagko. Isu a kayatko ti agsigurado. Agkallaysakamin ken ni Roman. Ala, bay-am, ta kasaritak ni Roman. Ayabakto idiay opisinaak. Agyamanak, Papa. Oh, inarakopnak metten, iha. Papa, agyamanak. Naragsakak unay. Roman, mapanka kano idiay opisina ni boss. Kayatnaka a makasarita. Ha? Ania ngata ti ibagana kenka? Amangan no nayonanna ti sueldom. Ania? Apay met a kasta ti nakunam? Gapu ta nagagetka unay. Sikan tay empleado a nakadumog lattan iti trabahona. Sige. Mabiit laeng. Ta mapanak iti opisina ni boss. Ibagamto kaniak, a, no ania ti imbagana kenka. Amangan met no ingatona ti sueldotayo. Ta kasta ti kunana idi, nga ingatona ti sueldotayo. Areglado, Lita. Ibagakto kenka no ania ti kuna ni boss. Roman, adda koma isingasingko kenka. Dayta ket no umanugotka. Ania dayta, sir? Kayat ni Carla nga agkallaysakayon. Ha? Kanayonna nga irengreng kaniak a kasaritaka kano maipapan iti dayta a banag. Sir? Isu nga ita, kasaritaka. A no mabalin, agkallaysakayon ken ni Carla. Sir. Ala, ikkanka iti gundaway nga agpanunot. Ket no makaikeddengkan, dika bumdeng nga umasideg kaniak. Ket ibagam no ania ti pangngeddengmo. Wen, sir. Ammom kadi a kasta unay ti panagayat ni Carla kenka? Awan la ket sika ti linaon ti bibigna. Sir. Ket sika ti mangngeddeng no kaano ti panagkallaysayo. O ania, nagsaritakayo ken ni boss? Wen. Ngem saan a ditoy ti pagsaritaanta iti dayta a banag. Sige, rummuarta ngarud inton lunch. Sige. Serious kadi dayta nga imbaga ni boss? Wen. Serious para kaniak. Papa, naibagam kadin ken ni Roman nga agkallaysakami? Wen, iha. Ket, immannugot kadi? Imbagak kenkuana nga agpanunot pay. Ket no nakaikeddengnen, ibagananto latta kaniak. Ha? Apay a kasta, Papa? Iha, bay-anta nga isu ti mangikeddeng iti dayta a banag. Sige, Papa. Ngem sapay koma ta saanna nga ibaybayag. Ta kayatko nga agkallaysakamin iti kabiitan a panawen. Oh, adda itan ti inorderta a kanenta. Ay, kasla saanak a makapangan. Ania ngamin ti nagsaritaanyo ken ni boss? Ta kasla mariribukanka. Kayatna nga agkallaysakamin ken ni Carla. Ania? Ay, dayta gayam ti nagsaritaanyo. Kunak no maipapan iti ingangato ti sueldotayo. Oh, ket agkallaysakayo ngaruden ken ni Carla? Diak ammo no umannugotak wenno saan. Mariribukanak. Ala, a. Panunotem a naimbag. Narigat nga ikallaysam ti babai a dimo met gayam ay-ayaten. Ay, addaka met gayamen, anakko. Ket nakitam ni Roman idiay siudad? Wen, Nanang. Nagsaritakami. Ay. Ay, nalidayka met, anakko. Addan sabali a kaayan-ayat ni Roman. Ket anak ti bossna. Baknangda. Ha? Ay, kasta gayam? Isu nga ita, lipatek metten ni Roman. Anak. Nagsakit, Nanang. Nakasaksakit. Ala. Ania ngay ngarud? Kasta a talaga, anakko. Dumteng ti pannakapasakit. Ngem dumtengto latta met ti ragsak. Hello, Tatang. Hello, anak. Kumustakan dita siudad? Nasayaat latta, Tatang. Dika kadi agbakasyon ditoy lugartayo? Kailiwdakan, anakko. Ha? Agbakasyonka koma, anak. Uray mano laeng nga aldawmo ditoy. Sige, Tatang. Agbakasyonak. Urayenyo ti panagbakasyonko. Bye. Roman! Ania diay nangngegko nga imbagam a bakasyon? Kayat ni Tatang nga agbakasyonak kano. Agbakasyonak biit. Oh, no kasta, daytoyen ti gundaway, Roman. Agbakasyonta a dua idiay lugaryo. Sir, agbakasyonak biit idiay lugarmi. Uray siak, sir. Agbakasyonak koma met. Saan a bale, ta ita laeng nga aggiddankami nga agbakasyon. Ala, awan parikut iti dayta. Saan a bale, ta saankayo met siguro nga agbayag. Wen, sir. Saankami nga agbayag, sir. Sige, awan parikut. Agbakasyonkayo latta. Agyamankami, sir. Papa, sumurotak ken ni Roman nga agbakasyon idiay lugarda. Immanugot kadi ni Roman a sumurotka? Wen, Papa. No la ket immanugot, sige, sumurotka. Ammok met a natalgedka no isu ti kaduam. Wen, Papa. Sige, isaganak dagiti masapsapulko. Agbiahekamin inton bigat. Sige, iha. Sige, Papa. Ay, agayat la unay ti anakko ken ni Roman. Ket isu payen ti agragut iti panagkallaysada. Hello, Roman. Kasano? Nakarubbuatkayon? Wen, Lito. Ala ngarud. Umunaakon, a. Agkikitatayonto idiay lugartayo. Wen, Lito. Roman, sumurot kadi a talaga ni Carla? Bay-am latta a sumurot. Ala ngarud, kasta pay. Agkikitatayonto lattan idiay lugartayo. Bye! Ay, intulok ni Roman a sumurot ni Carla. Ania ngay ti kayat a sawen dayta? Papa, agpakadakamin? Sige, ket agan-annadkayo. Roman, italekko kenka ti anakko. Wen, sir. Carla, dika agar-aramid iti diak kayat, a? Dimo ipakpakat ti madi nga ugalim. Ni Papa met? Sige. Agan-annadkayo iti panagbiaheyo. Wen, Papa? Roman, annadam ti panagdrive-mo. Wen, sir. Sige. Agpatuloykamin. Sige. Gumatangkan iti lakok, Sebio. Nagduduma a nateng dagita. Wen, Dorotia, abalayan. Na, Ania nga abalayan? Ket wen, agayan-ayat ngarud da Roman ken Estela, di agabalayantan. Ay, saan. Ngamin, addan sabali a kaayan-ayat ti anakmo. Ha? Ay, kasta kadi? Ay, no kasta ngarud, datan ti agayan-ayat. Ay, mangrugika manen, Sibio. Ala, gumatangkan iti lakok. Ta no saan, innakon, ta dika manakkak. Ala, gulpiak manen ta lakom, Dorotia. Tapno saankan a mabannog nga agisursor. Nasabatko manen ni Nana Dorotia. Ket sinutilyo manen, Tatang. Saan a bali a, ta awan met dakes nga imbagak. Masuron ngarud iti kasta nga ar-aramidenyo, Tatang. Isu a diyon uliten. Bay-am man ta yad-addak a sutilen. Ania? Ay, unaykayon, Tatang? Saan a bale, ta awan met dakes nga ibagbagak kenkuana. Ania ngamin aya ti ibagbagayo kenkuana, Tatang? Ibagbagak laeng met a napintas, a kasla sabong a nagukrad. No kasta ti ibagbagayo, apay ngarud a masuron? Isu a pangngaasiyo, saanyon nga uliten, nakababain. Hoy, Estela. Oh, apay. Adda kasapulam? Ibagak laeng ti naammuak ken ni Lito itay immawag. Nga ania? Agbakasionda kano ditoy lugartayo. Nalabit a makasangpetda inton malem. Isurot kano ni Roman ni Carla. Kasta ti kuna ni Lito. No apay nga isurotna pay laeng daydi a babai? Awanen bibiangko dita, Sally. O sige, agsublikan iti lamisaanmo. Sige. Agbakasion ni Roman. Ket kaduana ti kaayan-ayatna. Winaswaskon ti ayan-ayatmi. Ngem masairak latta iti dayta nga impadamag kaniak ni Sally. Agyanka ditoy hotel. Gapu ta ammok a saanka a makaanus idiay balay. Ay, siak kadi laeng ti agyan ditoy hotel? Wen. Sige. Panawankan ditoy. Ay, diak kayat. Sumurotak kenka idiay balayyo. Ania? Ditoykan hotel. Marigatanka laeng no sumurotka idiay balay. Ngem kayatko a makita ti balayyo. Isu a sumurotak kenka. Sige. Adda kenka. Ibatik lattan dagiti kawesko ditoy hotel. Ta sumurotak idiay balayyo. Urayenta, ta napan insagana ni Roman ti meriendatayo. Wen, Tata. Daytoy gayam ti balayyo. Wen, Carla. Daytoy ti nanumo a balaymi. Ket siak ti amana a nataer. Ah? Immala kaniak ti anakko, Miss. Isu a nataer met. Dimo aya makita a nataerak? Ha? Kitaem ngamin ti rupak, a. Oh. Ne, agkidday-kiddaykayo pay, Tata. Ad-adda a pumintaska no agkatawaka, Carla. Naangawkayo gayam, Tata. Sige, agmeriendatayon. Ket pasensiakan ditoy balaymi, Carla. Saan a kas iti balayyo a dakkel ken de-aircon. Okay laeng, Roman. Carla, ammom kadi ti aglaba? Ha? Kua? No dimo ammo, isuroka. Ammom kadi ti agsagad? Ha? Kua, Tata. No dimo ammo, isuroka. Ammom kadi ti aglampaso iti datar? Ha? Kua? No dimo ammo, isuroka. Ammom kadi ti agtutbras? Ha? Siempre, ammok a. Kunak no dimo ammo, ta isuroka pay koma. Dakayo a talaga, Tata. No ania la ditan ti ibagbagayo. Ala, husto daytan, Tatang. Ituloytayon ti agmerienda tapno maitulodkon ni Carla idiay hotel a paginanaanna. Sika gayam ti kaayan-ayat ita ni Manong Roman, ma'am? Dinak awagan iti ma'am. Manang, kunam kaniak. Gapu ta asawakton ti kabsatmo. Ket sika ni Lisa. Saan kadi? Wen, Manang. Naimbag man ta kinayatmo ti nagbakasyon ditoy lugarmi, Manang. Idi pay laeng nga ibagbagak ken ni Roman nga agbakasyonkami ditoy. Ngem dina kayat. Manang, baknangkayo, saan kadi? Madlaw ngamin iti langam. Wen? Siguradoka kadi a kayatmo ni manongko? Wen. Agkallaysakaminto iti mabiit. Kasta? Inton bigat, kuyogannak, Lisa. Agpasiarta ditoy lugaryo. Siakon ti makaammo iti gastosta. O sige, Manang. Kuyogenka. Rabiin, aginanakan. Agawidak metten. Saankan nga agawid. Ditoykan. Saanen. Ammom metten idiay balay. Adda kenka no kayatmo ti umay idiay. Roman. Sige. Agpatuloyakon. Roman, mabalin kadi nga agsaritata maipapan iti ayan-ayatta? Ania ti maipapan iti dayta? Ay-ayatennak kadi? Ha? Kayatko a baliksem nga ay-ayatennak, Roman. Sige. Panawankan ditoy hotel. Roman. Dinak arakupen, Carla. Bay-annak a mangarakop kenka. Gapu ta ay-ayatenka, Roman. Sige. Agpatuloyakon, Carla. Please, Roman. Saannak a panawan ditoy. Diak kayat ti agmaymaysa ditoy. Panawan ngata ni Roman ni Carla iti hotel. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impakaammo ni Lisa ken ni Estela ti panagbakasyon da Roman, ket kaduana ti kaayan-ayatna. Nasair ti rikna ni Estela, ngem nasaona nga awanen bibiangna iti dayta a banag, gapu ta winaswasnan ti amin kadakuada ken ni Roman. Nakasangpet ngarud da Roman, ket simmurot ni Carla agingga idiay balayda. Nakipatpatang daytoy iti ama ken kabsat ni Roman, ket kalpasan dayta, intulod toy baro iti pagdagdagusanna a hotel. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, panawankan ditoy hotel. Roman. Dinak arakupen, Carla. Bay-annak a mangarakop kenka. Gapu ta ay-ayatenka, Roman. Sige. Agpatuloyakon. Roman, saannak a panawan ditoy. Diak kayat ti agmaymaysa. Rabiin. Isu a panawankan ditoy hotel. Ala, agpatuloyakon. Ni, Roman, Naggapuam ket rabiin. Intulodko ni Carla idiay hotel a pagdagusanna. Ne, kunak no maturog idiay balayyo. Nasaysayaat no iti hotel ti pagdagusanna. O ania, uminumta. Adda red wine ko dita. Sige. Mabiit laeng a. Alaek. Ay, Roman. Ammok, mariribukanka. Diak ammo ti aramidek, Lito. Ni Stella a talaga ti ay-ayatek. Kasaritam ni Carla. Ibagam ti pudno a marikriknam. A saanmo a mabalin nga ikallaysa ni Carla, ta saanmo gayam nga ay-ayaten. Ay, kasla diak maitured. Nasaysayaat no ita ta nasapa pay, ket maammoannan ti pudno. Ngem mabainak ken ni Don Sotero, Lito. Adu ti utangko a naimbag a nakem kenkuana. Ngem ammok, maawatanto ni Sir. Isu nga ibagamon ken ni Carla ti pudno a marikriknam. Naibayagka a nangitulod ken ni Carla, anakko. Kua, Tatang. Dimmagasak pay idiay balay da Lito. Manong, pudno kadi ti nakuna ni Manang Carla? Nga agkallaysakayo kano iti mabiit? Saan. Apay ngarud a kunana nga agkallaysakayo? No siak, Roman, saanak nga agpilpili iti para kenka. No asino ti ay-ayatem, basta la ketdi nasayaat ti ugalina, awan parikut. Tatang. Ngem kasano ni Manang Estela? Isu ti talaga nga ay-ayatek. Napilitanak laeng a nakiayan-ayat ken ni Carla. Gapu ta mabainak ken ni papana. Kasla inampondakon idiay balayda. Sipud kolehioak. Pinagadaldak, ken impaayda amin a kasapulak. Wen a, ngem nagtrabtrabahoka met kadakuada. Agpapan pay. No awanda, saanak koma a nakaadal. Ken awan koma ti natalged a trabahok ita. Ket ania ngarud ti aramidem? Ta kunam met a saanmo nga ay-ayaten ni Carla. Mabalinmo met nga i-break ni Carla, Manong. Ta no saanmo nga ay-ayaten, saanmo nga ikallaysa a, anakko. Ta awan ti nasayaat nga ibanagna. Wen, Manong, narigat ti agbabawi iti udina. Estela, ania kadi ti pagsangsangitam? Masaksaktanak, Nanang. Ngamin, insurot ni Roman ti kaayan-ayatna. Anak. Ania kadi ti aramidek tapno saanak a makarikna iti sakit, Nanang? Gagangay laeng a masaktanka. Ta ay-ayatem la ket ngarud. Nanang. Ikarigatam nga aklonen nga addan sabali a kaayan-ayat ni Roman. Aw, adtoy. Agkapeka pay, Carla, balasangko. Agyamanak, Tata. Kumusta ngay ti pannaturogmo idiay hotel? Nakaturogka kadi met laeng a nasayaat? Saan, Tata. Ngamin, agmaymaysaak. Ay, ad-adda a dika makaturog no ditoy balaymi ti nagturogam. Ta awan ti aircon ditoy. Tata, sadino kadi ti ayan ni Roman? Diak ngamin makontak ti cellphone-na. Diak man ammo. Diak nasiputan ti napananna. Rimmuar a di nagpakada. Nalabit a ti ammona ket nakaturogka pay laeng. Sadino ngata ti ammoyo a napananna, Tata? Kayatko a suroten. Ay, diak ammo, balasangko. Apay, kayatmo kadi ti agpasiar? Wen koma, Tata. No kayatmo a ket ipasiarka. Nagadu ti mabalinta a pagpasiaran ditoy lugarmi. O sige, Tata. Ipasiarnak. Sadino ti kayatmo? Idiay bantay, idiay turod, idiay karayan, wenno idiay garden? Diak kayat dagita imbagayo, Tata. Ti kayatko, ket idiay ili. Aya. Ala, ipasiarka idiay ili, balasangko. Ngem, madinsa? Ania ti madi, Tata? Amangan no kunaen dagiti makakita kadata nga agayan-ayatta. Ania? Isu a madi, urayem laengen ni Roman, ta isun ti mangipasiar kenka. Agpagnapagnaak pay laeng. Agawidakto latta inton madamdama. Agturongak dita karayan. Ita la manen a makapanak dita. Ha? Adda babai a nakatugaw iti bato. Nakatallikod. Atiddog ti buokna. Ni Estela. Umasidegak iti ayanna. Agsaritata koma pay, Estela. Pangaasim ta dika pumanaw. Roman. Apay nga addaka ditoy karayan? Nagpagnapagnaak laeng. Ket diak napuotan a ditoy met gayamen ti naturongko. O sige, agawidakon. Saan. Pangaasim ta dika pumanaw. Kayatko ti sumarungkar kenka idiay balayyo. Ngem awan kiredko. Adu ti kayatko nga ibaga kenka. Ngem ammok a dinakon denggen. Estela, pakawanennak no sinaktanka. Ngem ammo ti Dios, sika pay laeng ti ay-ayatek. Ni Carla, saanko nga ay-ayaten. Agbaybayadka iti utang a naimbag a nakem iti bossmo, saan kadi? Ket awanen maaramidam. Ta dayta nga utang a naimbag a nakem, isu itan ti nangtengngel iti biagmo. Inikkatnan ti karbengam. Estela. Ay-ayatenka, Roman. Ket diak malipatan dagiti karin-karita para iti masakbayan. Akalpasan ti panagadalta, ket maaddaanta iti natalged a panggedan. Mangbukelta iti naragsak a pamilia. Ngem nalabit a saan a data ti naikari iti tunggal maysa. Estela. Mas nasaysayaat ti biagmo iti kaayan-ayatmo ita. Estela. Dinak rakupen. Gapu ta ad-addan ti saem a maikriknak. Sika ti ay-ayatek, Estela. Sika. Ket awanen sabali pay. Wen, balasangko. Dayta ti pudno. Adda kaayan-ayat ni Roman ditoy lugarmi. Ania? Nangnamnama iti panagsubli ni Roman. Ngem kasano a makasubli ket addaka metten? No kasta, adda gayam kaayan-ayatna ditoy? Amangan no isu ti napananna ita, Tata. Ha? Ay, diak ammo laeng, balasangko. Ngem, saan. Ngamin, ay-ayatennak unay ni Roman. Isu a saanak nga agdanag, Tata, nga uray agsabat ti dalanda ita. Ngamin, siak itan ti ay-ayaten ni Roman. Roman, agyamanak ta addaka gayamen. Natektekanak a nanguray kenka. Sadino kadi ti napanam? Nagpagnapagnaak laeng. Roman, kayatko ti agpasiar. Ipasiarnak ditoy lugaryo. Yam-ammonak kadagiti gagayyemmo. Saanen. Nasakit ti ulok. Diak kayat ti agpasiar. Ngem Agsublika laengen idiay hotel a nagdagusam. Ta diak kayat ti agpasiar. Lisa, agyamanak ta immayka ditoy hotel a nagdagusam? O, wen manang, inawagannak met ngamin. Adda kadi napateg nga ibagam? Lisa? Mabalin kadi a yam-ammonak iti sigud a kaayan-ayat ti kabsatmo? Ha? Ngem apay, Manang Carla? Kayatko laeng a maam-ammo. Ammom kadi, Manang Carla? Naanus ken nasingpet ni Manang Estela. Estela gayam ti naganna. Wen, napintas daydiay a balasang. Sige. Kayatko a maam-ammo. Ken kayatko nga agbalin a pagayam. Adda kenka, no kayatmo a patgan ti kiddaw ni Manang Carla, Manang Estela. Lisa. Ibagam laeng no dimo kayat, ta idanonko kenkuana. Sige, umannugotak. Siguradoka, Manang? Awan dakesna. Agkikitatayo kano idiay hotel a nagdagusanna. Sige. Awan parikut, Lisa. Addakamin, Manang Carla. Kaduak ni Manang Estela. Kas pagayatam. Apag-isu, addan dagiti taraon a pagsasanguantayo. O sige, mangantayo. Manang Carla, isu ni Manang Estela. Ti sigud a kaayan-ayat ni Manong Roman. Ah, no kasta, sika gayam ni Estela? Wen, siak. Napintaska, Estela? Ngem, napimpintasak latta. Ket sorry, ha? Ngamin, siak itan ti ay-ayaten ni Roman. Manang Carla, ania kadi ti ibagam ken ni Manang Estela? Ta kayatmo a maam-ammo. Awan ti importante nga ibagak kenkuana, Lisa. Basta kayatko laeng a makita ken maam-ammo. Ken, kayatko ti makipagayam kenka, Estela. Ania? Nadalus ti panggepko, Estela. Kayatko ti makipagayam kenka. Sapay koma ta umannugotka. Sige. Apay ketdin a saan? Awan dakesna. Agyamanak. O, ala ngaruden. Padayawantayo dagita makan nga inorderko. Aglalanglangtayo a mangan. Kas tanda ti panagpapagayamtayo. Manang Carla, siguradoka kadi a kayatmo ti makigayyem ken ni Manang Estela? Wen, Lisa. Sika, Estela, patgam kadi ti kayatko nga agpagayamta? Awan parikut, Carla. Sige, agpagayamta. Kasano, Roman? Agsublitayon idiay siudad? Wen, Lito. Nalpasen ti innalata a bakasionta. Isu nga agsublitayon. Ket, kumusta? Nakasaritam ni Estela? Wen. Ngem diak mabalin nga ipilit ti ayan-ayatmi. Gapu ta adda la ket ngarud ni Carla. Ni Carla kadi pay laeng ti piliem? Ania laengen ti makuna ni Don Sotero no diak itungpal ti anakna? Sige. Sika latta ti makaammo, Roman. Ania ti masapulmo? Ta immayka ditoy balay, Carla. Estela, agsublikamin idiay siudad inton bigat. Ket Kayatka laeng a makasarsarita. Sige. Ken kayatko nga ibaga a maawiskanto inton kallaysami ken ni Roman. Kayatko nga addakayonto ken ni Sally. Ania? Mapatgannak kadi? Sige. Apay ketdi a saan? Ay-ayatek unay ni Roman. Ket aramidek ti amin para kenkuana. Adda arapaapko para kadakami. Para iti masakbayanmi. Nasayaat no kasta. Agyamanak, Stella. Gapu ta pinatgam ti kiddawko nga agpagayamta koma. Awan dakesna no agbalinta nga agpagayam. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo kaniak, ha? Ngamin, siak itan ti ay-ayaten ni Roman. Dika agdanag. Saan a nasakit ti nakemko. Agyamanak unay. Ken mabalinyo latta ti umay ken ni Sally idiay siudad. Nakalukat ti ridawmi para kadakayo. Agyamankami no kasta. Ammom kadi, Stella? Nagasatak unay. Gapu ta inayatnak ni Roman. Wen, Carla. Nagasatka no isu ti makatuloyam. Talaga nga isu ti makatuloyak. Gapu ta umadanin ti kallaysami. Asino ngata ti makatuloyan ni Roman kada Carla ken Estela? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Carla ni Lisa tapno allukoyenna ni Estela a makisinnarak iti hotel a nagdagusanna. Immanugot ngarud ni Estela. Nakipagayam ni Carla kadakuada, ket inawisna pay dagitoy a dumar-ayto iti kallaysada ken ni Roman. Iti maysa nga aldaw, sinarungkaranna ni Sally tapno ammoenna no kasano ti ayan-ayat idi da Roman ken Estela. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agyamanak, Estela. Gapu ta pinatgam ti kiddawko nga agpagayamta koma. Awan dakesna no agbalinta nga agpagayam. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo kaniak, ha? Ngamin, siak itan ti ay-ayaten ni Roman. Dika agdanag. Saan a nasakit ti nakemko. Agyamanak unay. Ken mabalinyo latta ti umay ken ni Sally idiay siudad. Nakalukat ti ridawmi para kadakayo. Agyamankami no kasta. Ammom kadi, Stella? Nagasatak unay. Gapu ta inayatnak ni Roman. Wen, Carla. Nagasatka no isu ti makatuloyam. Talaga nga isu ti makatuloyak. Gapu ta umadanin ti kallaysami. Ania ti makunam iti ayan-ayat idi da Roman ken Estela? Mabalin kadi nga ibagam amin kaniak ti maipapan kadakuada, Lito? Sige. Ket sapay koma, ta makapagpanunotka kalpasan dagiti ibagak kenka. Makapagpanunotak? Sipud high school kami, agayan-ayaten da Roman ken Estela. Awan sabali nga agkuykuyog no di isuda laeng. Agingga a napan nagkolehio ni Roman idiay siudad. Ket tunggal agawid ditoy, sarungkaranna ni Estela. Nagsuitda. Adu ti umapal iti ayan-ayatda, gapu ta naragsakda. Kasta? Ngem idi nakagraduar ni Roman, ket naaddaanen iti trabaho, nagbalbaliwen daytoy. Saanen nga agaw-awid. Ken kasla ilimlimedna laeng ti pannakisaritana ken ni Estela iti cellphone. Ngem ammom kadi, Carla? Agingga ita, ni latta Estela ti ay-ayaten ni Roman. Ha? Aklonem man ken saan, Carla, ngem dayta ti kinapudno. Nga iti kaunggan da Estela ken Roman, ay-ayatenda latta ti tunggal maysa. Idi naammoan ni Estela nga adda sabali a kaayan-ayat ni Roman, kasla agtupak kenkuana ti langit ken daga. Ania? Carla, ibagak daytoy kenka. Masairka man, ngem isu ti pudno. Mabain la unay ni Roman ken ni Papam. Gapu ta isu ti nangtulong kenkuana tapno makaadal. Agingga nga inikkanna iti natalged a trabaho. Gapu iti bainna iti amam, dayta ti rason no apay a nagpammarang nga agayat kenka ni Roman. Isu nga ita, ket agayan-ayatkayon. Saan a pudno dayta. Ay-ayatennak ni Roman. Sika a mismo ti makasungbat no ay-ayatennaka ni Roman. Basta, matuloy ti kallaysami, ket awan ti makalapped. Estela, agyamanak ta pinatgam ti awisko nga agkitata ditoy sigud nga ayuyangta. Kailiwko daytoy a parke. Kanayon a ditoy ti pagpasiaranta idi. Nagadu latta ti sabong iti aglawlaw. Ket ita la manen nga umayak ditoy. Estela? Ha? Ti imak, Roman. Pinetpetam. Estela. Agsubliak manen idiay siudad. Ngem sika latta ti linaon ti puso ken panunotko. Lipatennakon, Roman. Iti mabiit, agkallaysakan. Estela, mabalin kadi nga agkanka? Roman. Roman. Saanka a mapunas ditoy puso ken panunotko. Saan a data ti naikari iti tunggal maysa, Roman. Isu a ti napalabas, ibilangta laengen a napintas a tagtagainep. Ikagumaak a lipaten ti panagayatko kenka. Ket kastaka met kaniak. Ket maudin daytoy a panagsaritata. Estela. Maawatanka. Ken dika kagura. Da Carla ti nangipaay kenka iti nasayaat a panagbiag. No awanda a nangtulong kenka, amangan no dimo naragpat ti ayanmo ita. Ket naragsakak para kenka, Roman. Basta ti makunak, sika latta ti ay-ayatek. Ket saanto a mapunas dayta a panagayatko kenka, Estela. Sige, anakko. Agan-annadkayo iti panagbiaheyo. Ket sapay la koma ta maulit ti panagbakasionyo. Wen, Tatang. Agan-annadka a kanayon idiay siudad a, Manong. Wen, adingko. Dika agdanag, Lisa. Aywanak ni manongmo. Wen a, aywanam ni Roman. Ket aywanannaka met. Kasta ti agayan-ayat. Sapay koma ta maurnosmo ti parikutmo, Manong. Adda kadi parikutna, Lisa? Wen, Manang, adda parikutna. Ket no dina maurnos dayta, amangan no pagbabawyanna iti udina. Panunotenyo a naimbag ti amin, sakbay nga ituloyyo ti kallaysayo. Kasta ti kayat a sawen ni Lisa. Roman, itay pay la a dika matagtagari. Adda kadi kayatmo nga ibaga kaniak? Ibagam laeng. Dumngegak. Awan. Adda kadi kayatmo nga ibaga maipapan kadata? Agsaoka latta, ta dumngegak. Awan. Awan? Ngem apay ngarud a dika matimtimek? Dinak lattan ikankano. Ammok, Roman. Adda pampanunotam. Ngem dimo la kayat nga ibaga kaniak. Ngem kitaem a, amangan no iti panagpampanunotmo, ket malipatam nga agmanmanehoka, ket madisgrasiata. Dika agdanag. Sayaatek ti panagmanehok. Estela, dika metten agkute dita tugawmo. Apay, dua a lawasen a kasta ti napaliiwko kenka. Nanang, saan a maikkat iti panunotko ni Roman. Ngamin, siak ti ay-ayatenna. Sakbay a nagsublida idiay siudad, inarakupnak iti nairut ken inagkannak. Nakunana a siak latta ti linaon ti puso ken panunotna, nga uray ania pay ti mapaspasamak. Ay, apay ngamin a nakisinnarakka idi kenkuana, anakko? Isu pay a mangdadael iti panunotmo. No pudno nga ay-ayatennaka, apay ngarud a nakiayan-ayat ken ni Carla? Nanang. Gapu kadi ta baknangda? Wen, dayta ti rason. Ta sika, nakurapayka laeng. Anakko, mabalin kadi, lipatemon ni Roman. Ta napatpateg kenkuana ti utang a naimbag a nakem nga impaay da Carla kenkuana. Nanang. Dika koma paapektaran iti kinalidaymo. Kitaem man ta langam, anakko. Kaska la masakit. Ay, madandanaganak pay ketdin kenka. Isu a pangngaasim, urnosem ta bagim. Estela, saanka kadi a sumrek? Saan pay laeng, Nanang. Ngem apay, madi kadi ti riknam? Wen, Nanang. Aginanaak pay laeng. Ala, aginanaka ngarud, anakko. Ket no talaga a madi ti riknam, inkan agpadoktor. Apay, anakko, dika kadi sumrek idiay opisinayo? Madi ti riknak, Nanang. Ken diak met la mayulo ti agtrabaho. Ay, daytan ti ibagbagak kenka. Ay, aniat marikriknam aya? Awan sakitko. Ngem awan lat gaganaygayak. Estela. Awan la gaganaygayak, Nanang. Ay, amangan met no kasapulan nga agpadoktorka. Awan pagdanaganyo kaniak. Isu a saan a kasapulan nga agpadoktorak. Aginanaak laeng. Estela, anak, umaykan. Inta manganen. Nakalutoakon. Naglutoak iti paboritom a sidaen. Sinigang nga ikan. Mangankayo latta, Nanang. Saanak a mabisin. Nay, saanka kadi manen a mangan? Manganakto latta no mabisinak. Ala, yegko ngarud ditoy siledmo ti kanem. Saanen, Nanang. Basta manganakto latta inton mabisinak. Ne, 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 kitaem a, anakko. Amangan no adda ketdi met madi a marikriknam. Agpa-check up ka. Awan sakitko, Nanang. Dikay agdanag kaniak. Ken manganakto latta no mabisinak. Ma'am Carla, nakaumaykayo man ditoy opisinaak. Kayatka la nga kasarita, Lito? Maipapan iti ania, ma'am? Ania kadi ti nasasao ni Roman kenka maipapan kadakami? Ha? Kayatko nga ibagam kaniak, Lito? Ma'am, kua. Iti kasta a reaksionmo, nalabi ta saanak a maragsakan iti ibagam. Husto ka, Ma'am Carla. Saanka a maragsakan iti ibagak kenka. Ngem, kayatko latta a mangngeg. Sige. Dumngegka ngarud, ma'am. Saannaka nga ay-ayaten ni Roman. Ta awan sabali nga ay-ayatenna no di ni Estela. No agayan-ayatkayo man ita ken ni Roman, dayta ket gapu iti utang a naimbag a nakem. Nasakit a denggen, Lito. Nasakit man a denggen, ngem dayta ti pudno, ma'am. Gumatangkan iti lakok a nateng, Sebio. Wen a, basta sika, Dorotia. Ngamin, agingga ita, napintas ken seksika latta. Na? Ay, ala ketdin, gumatangkan. Wen, dika agdanag, ta gulpiek dayta natengmo. Mano aya amin? 600 amin dayta. Sige, gulpiek. Tapno dika agbannog nga agisursor, Dorotia. Agyamanak. Sakbayna, agkiddawak iti pasensia. Ngamin, sabali metten ti kaayan-ayat ita ni Roman. Wen, ammokon ti maipapan iti dayta a banag. Ay, awan mabalintayo. Nalabit a saan nga isuda ken ni Estela ti naikari iti tunggal maysa. Ay, kasta met ti kunak. Ngem ditay la ammo nga amangan no iti udina, ket da Estela ken Roman met laeng ti agkatuloyan. Mabalin a kasta. Ket no kasta ti mapasamak, agabalayantanton, Dorotia. Ay, agdanagak iti anakko, Sebio. Nadepresa metten. Ngamin, saan metten a mangmangan. Ania? Estela, nangyegkami iti prutas para kenka. Agyamanak, Tata. Naammoak ken ni nanangmo a masakitka. Isu a sinarungkarandakan a. Kumustakan? Saanak a masakit, Tata. Apay ngarud a kellaat a kimmuttongka? Awan aniamanna daytoy. Ni manongko ti makagapu, saan kadi? Amangan met no dimo maaklon nga adda sabali a babai iti biagna. Nagsaritakamin ken ni Roman. Ket sipapalubosak iti kalaysada. Ngem iti kaunggam, dimo maaklon dayta. Ket kimmuttongka payen. Lisa. Apay a nagpabus-oyka? Ket dimo met gayam kabaelan. Gapu ta kasta ti maiparbeng. Diak maipaay ken ni Roman ti kas iti maipapaay ni Carla. Ngem saan a rumbeng nga baybay-am ti salun-atmo, balasangko. Isu nga ita, dimon panunoten ni Roman. Ket daytoy ti panunotem. No dakayo ken ni Roman ti naikari iti tunggal maysa, Uray mano pay a tawen a dikay nagkita, agsabat latta ti dalanyo. Manang Estela, dimo baybay-an ti salun-atmo. Wen, Estela, balasangko. Dimo koma baybay-an ti salun-atmo. Papa, kayatko nga isaganatayon ti kallaysami ken ni Roman. Nagsaritakayo kadin ken ni Roman maipapan iti dayta a banag? Saan. Ngem umannugotto met laeng. Basta dakayo ti mangeddeng, Papa. Ania? Mabain ni Roman kadakayo. Isu a no ania ti ibagayo, agtungpal latta. Ngem saan a mabalin ti kasta, iha. Nasken a pagsaritaanyo a dua. Saan a mabalin a siak lattan ti mangeddeng. Papa, no mapukawko ni Roman iti biagko, amangan no diak kabaelan. Amangan no dakes ti mapasamak kaniak. Isu a kayatko nga agkallaysakamin. Roman, kayat ni Carla nga agkallaysakayon. Ania ti makunam? Sir. Siakon ti makaammo iti amin a magastos. Sir. Roman, ipatpategko unay ti anakko. Ket kayatko nga ipaay ti pakaragsakanna. Kangrunaan ti panagkallaysayo. Isu a no ania ti makunam, agkallaysakayo koman. Sige, sir. No kasta, isaganayon ti panagkallaysayo, ket siakon ti makaammo iti amin a gastos. Sige, sir. Matungpal ti kayatyo. Hello, Lisa. Nakaawagka man? Manong Roman, adda ipadamagko kenka. Ania dayta, adingko? Saanen a makapangpangan ni Manang Estela manipud nagsublikayo dita siudad, Manong. Ania? Kimmuttong, ken saanen a nagtrabtrabaho. Adda lattan idiay siledna. Adda kadi sakitna? Awan kano, Manong. Ngem maawatak a depresion. Ania? Sipud nagsublikayo dita siudad, nangrugi metten nga awan gaganaygayanna. Agingga nga awan ganasna a mangan. Lisa, pangaasim. Ibagam a dina baybay-an ti salun-atna. Apay, Manong, agdanagka kadi met la kenkuana? Wen, agdanagak unay kenkuana. Isu a pangaasim. Ibagam a dina baybay-an ti salun-atna. Matuloy ngata ti kallaysa da Roman ken Carla? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kadi sakit ni Estela, Lisa? Awan kano, Manong, nga maawatak a depresion. Ania? Sipud nagsublikayo dita siudad, nangrugi metten nga awan gaganaygayanna. Agingga nga awan ganasna a mangan. Lisa, pangaasim. Ibagam a dina baybay-an ti salun-atna. Apay, Manong? Agdanagka kadi met la kenkuana? Wen, Agdanagak unay kenkuana. Isu a pangngaasim. Ta ibagam a dina baybay-an ti salun-atna. Saan payen a simsimrek iti trabahona. Ket adda lattan iti siledna. Lisa. Amangan no ania ti mapasamak kenkuana, Manong. Sige. Agyamanak iti dayta nga impakaammom, Lisa. Bye. Basolko daytoy a napasamak ken Estela. Ammok a nasaktan iti husto. Ibagam ken ni Sir ti maipapan ken ni Estela. Sakbay a maangay ti kallaysayo ken ni Carla. Lito. No dimo maitured nga ibaga, siakon ti mangibaga. Saan. Siakon. No kasta ngarud, ibagamon, ita ta nasapa pay. Pampanunotek ti mabalin nga aramiden ni Carla. Awan mabalinna, ta saanmo met nga ay-ayaten. Lito, basolko daytoy a mapaspasamak. Talaga a basolmo a. Imbagak kenka idi a dimo tutupan ni Carla. Ngem inaramidmo latta. Isu a dayta, na-in love iti husto kenka ni Carla. Ta ipagarupna nga ay-ayatem met. Ngem awan ti nariknana a panagayatko kenkuana. Gapu ta diak kabaelan nga ipaay dayta. Agkuyogkami man, ngem agpatinggala dita. Isu nga ita ta nasapa pay, kasaritam idan nga agama. Ibagam ti pudno a riknam. Roman, addan tay wedding gown ko. Kasta met ti aramatem inton agkallaysata. Ammok, saannak nga ay-ayaten, Roman. Ngem ipasiguradok kenka a masursuronakto met laeng nga ayaten. Ngamin, aramidek ti amin a pakaragsakam. Ipaayko amin a kasapulam. Carla, pakawanennak. Ngem saan a matuloy ti kallaysata. Ania? Ne, apay a kasta ti sawam? Idinto ta awan met parikut iti gastos. Ta ni Papa ti aggastos. Saanka nga ay-ayaten. Roman, imbagak metten kenka nga okay laeng. Ta ammok a masursuronakto nga ayaten. Iti kaanoman, saankanto a masursuro nga ayaten, Carla. Gapu ta maymaysa la a babai ti ay-ayatek. Awan sabali no di ni Estela. Roman. Saanka nga ay-ayaten, Carla. Inawagannak ni Carla, Roman. Agsangsangit a makisarsarita iti cellphone. Sir. Ania kadi ti parikut? Saan a matuloy ti kallaysami, sir. Gapu ta saanko nga ay-ayaten ni Carla. Pasensiakayon, sir. Ania? Pakawanendak koma. Ngem saanko nga inaram ni Carla. Nakisinningedak la kenkuana. Impagpagapok la kadakayo a boss ko. Gapu kadakayo, nakaadalak. Ket naaddaanak iti natalged a trabaho. Diak kayat a paayen ti aniaman a kiddawyo kaniak. Kas panagsubadko iti utang a naimbag a nakem, sir. Ngem ti panangikallaysak ken ni Carla, diak kabaelan. Ania? Ne, Roman, ania kadin dayta nga inaramidmo? Pakawanendak koma, sir. Carla, iha, saanen a matuloy ti kallaysayo ken ni Roman. kinasaritanakan maipapan iti dayta. Saan a mabalin, Papa. Diak kabaelan. Iha, sika met la ti kaasi. No agkallaysakayo, a dinaka met ay-ayaten. Papa! Saan a matuloy ti kallaysayo, iha. Ladingitek. Ngem diak itulok nga agkallaysakayo a sika laeng ti agay-ayat. Sir, ag-resign-akon. Adtoy ti resignation letter ko. Ania? Nasaysayaat nga agsubliakon idiay lugarmi, sir. Ket agyamanak iti amin a kinaimbagyo. Saan a nasken nga ag-resign-ka, Roman. Ania ngarud ti mabalin no saanmo nga ikallaysa ti anakko? Ta dimo met ngarud ay-ayaten. Sir. Roman, saan a nasken nga ag-resign-ka. Agtrabahoka latta ditoy opisina. Ngem. Ket tapno awanen ti parikut, pumanawka laengen idiay balay. Agnaedka iti apartment. Iti kasta, dinaka kanayon a makita ni Carla. Adtoy ti linutok nga arroz caldo, Manang Estela. Naimas dayta. Adtoy met ti prutas. Manganka tapno pumigsaka. Agyamanak, Lisa. Ngem saanko a makan dagita. Kanakto latta inton mabisinak. Ha? Ni Manong Roman, ag-video call. Sige. Sungbatam, Lisa. Ngem pangaasim, ta rummuarka. Addan ni Lisa idiay ruar, kavidvideonan ni Roman. Nasayaat ti biag itan ni Roman. Banag a diak maipaay kenkuana dayta. Husto koman, anakko. Ag-move on kan. Saanen a dayta ti panunotem pay. Ti aramidem ita ket urnosem ti bagim. Sumrekka ketdin iti trabaho. Ay, naimbag laengen a, ta mannakaawat ti manageryo. Isu a maawatannaka. Ket sumrekkanto latta kanon no nakasaganakan. Nanang. Ay, naanakko aya. Dimo dadaelen ti bagim gapu ken ni Roman. Pangngaasim, ikarigatam ti ag-move on. Ay, agpapigsaka ketdi. Agtrabahoka a naimbag. Agurnongka, ta agbakasionta man met. Mapanta koma idiay La Union, wenno idiay Palawan, wenno sadino pay a lugar. Inta met agpallailang a iti baybay. Saanen, Nanang. Ay, Estela, pangngaasim, agpapigsaka ketdi. Sige, Lisa. Gumatangka iti prutas para ken ni Estela. Ken dadduma pay a kasapulanna. Paw-itanka iti kuarta. O sige, Manong. Agdanagak kenkuana. Sika ti kasapulanna, Manong. Awanen sabali pay. No agsublika kenkuana, sigurado nga agsubli met ti gaganaygayanna. Lisa. Ala ngarud, Manong. Kasta pay, aywanam ti salun-atmo dita, a? Sige, adingko. Bye, Manong. Bye. Makonsensiaak iti mapaspasamak ita ken ni Estela. Basolko daytoy. Sir, nasken nga agawidak idiay lugarmi. Emergency. Ammokon no apay. Impakaammo kaniak ni Lito. Gapu dayta iti kaayan-ayatmo, saan kadi? Wen, sir. Amangan no ania ti mapasamak kenkuana gapu kaniak. Basolko daytoy, sir. Isu nga agawidak pay laeng, ta urnosek daytoy. Sige, awan parikut iti dayta. Saanko nga ipilit ni Carla kenka, Roman. Ta diak kayat nga aglidayto ti anakko iti udina. Isu a nawayakan a mangsubli iti kaayan-ayatmo. Agyamanak, sir. Agpakadaakon, Carla. Pakawanennak koma. Roman, ay-ayatenka. Agyamanak iti dayta a panagayat, Carla. Ngem saan a siak ti naikari para kenka. Saan! Dinak koma panawan. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Saan! Dinak panawan, Roman. Ay-ayatenka. Parbangon pay laeng, ngem immayka. Apay? Dimmagasak la ditoy dagusmo tapno agpakada. Agawidak pay laeng idiay lugartayo. Nasken a makasaritak ni Estela. Amangan no dakes met ketdi ti pagbanaganna. Sige. Ket, kasano ti kotse nga us-usarem? Isublim kadi ken ni boss? Dina awaten. Sabagay, tintinnagam met idi binulan. Isu a talaga a kukuamon daydiay a lugan. Ala ngarud, agan-annadka iti panagmanehom, Roman. Sige, Lito. Ket agyamanak iti tulongmo kaniak. Sika ti nangibaga iti kinapudno maipapan kadakami ken ni Estela. Nagdamag kaniak, isu nga imbagak. Ala, inkan. Ken agan-annadka iti panagbiahem. Dorotia, siakon ti nangyeg iti linuto ni Lisa a sidaen para kadakayo ken ni Estela. Ay, agyamanak, Eusebio. Sumarunonto laengen ni Lisa, ta napan gimmatang iti prutas para ken ni Estela. Ay, agyamanak kadakayo. Ay, diak man ammo iti anakko. Ta nakapupok lattan iti siledna. Ay, maysa a bulanen a kasta. Maawatak ti riknana. Ngem ala, sapay la koma ta makailiwliwagen. Adtoy, manang, inggataanka iti prutas. Manganka koma, a. Naggastoska pay laeng, Lisa. Saanko a makan dagita. Gapu ta awan ganasko a mangan. Saan a mabalin. Nasken a manganka iti adu. O sige, mabiit laeng ha. Mang-slice-ak iti naluom a mangga ta manganka. Lisa. Saanak nga agawid. Agingga a manganka, manang. Ha? Addayta! Adda lugan a nagsardeng iti batog. Adda ni Manong Roman! Isu la ketdi dayta! Ania? Roman. Pakawanennak, Estela. Pakawanennak. Saan koma a napasamak ti kastoy kenka no di gapu kaniak. Apay a nagsublika? Saan kadi nga agkallaysakayon ken ni Carla? Wenno, nalpas kadin ti kallaysayo? Saankami a nagkallaysa ken ni Carla. Gapu ta diak immannugot. Ket no adda man ikallaysak, awan sabali no di sika, Estela. Roman! Agkallaysatan, Estela. Ikallaysakan iti kabiitan a panawen. Roman! Huston ti panaglidlidaymo. Ta addaakon ditoy sibaymo, Estela. Kitaek man no ania ti ar-aramiden dagiti dua? Ania? Siripek ida. Ay, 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 ay. Ha? Dika man, Sebio. Ania a siripen? Bay-am la ida nga agsarita. Ay, unayen. Ay, ania ti kinatawaam? Siak kadi? Saan. Naragsakak laeng. Ngamin, isuda met laeng ti agkatuloyan. Siguradoka? Wen, siguradoak. Kallaysan ti sumaruno dita. Abalayan, Dorotia. Abalayan a dagus? Wen a. Isu nga abalayan, kunam metten kaniak. Awanen daytoy. Awanen ni Roman. Nalabit a nakadanonen idiay lugarda. Uston, iha. Sumardengkan iti panagsangsangitmo. Aklonem laengen ti kinapudno a saannaka nga ay-ayaten ni Roman. Papa. Ken adda met basolmo, iha. Ta ammom a dinaka ay-ayaten ni Roman. Ngem nagtuloyka met latta iti pannakiayan-ayatmo kenkuana. Papa, ay-ayatennak ni Roman. Kasano a mapaneknekam nga ay-ayatennaka? Nariknam kadi nga ay-ayatennaka? Wenno, ipapanmo lattan nga ay-ayatennaka? Papa. Ay, agtupak kenka no ipilitmo nga aramiden ti madi. Roman, barok, agyamanak ta nagsublika. No saanka a nagsubli, diak la ammo no ania ti mapasamak ken ni Estela. Ket no dina kayat ti agpakita iti doktor. Nana. Kunana nga awan kano sakitna. Ken no mabalin ket dinan kayat ti mangan. No mangan man, timtimanna laeng ti makan. Pakawanendak, Nana. Basolko no apay. Kunak no kabaelanna a mapukawka iti biagna. Ngem saan met gayam, ta ipatayna met. Ikarik, Nana. Saankon a panawan ni Estela. Gapu ta ikallaysakon. Kamaudiananna, nagkallaysakayo met laengen, Manong Roman, Manang Estela. Naragsakak para kadakayo, annakko. Agyamankami, Tatang Sebio, Lisa. Ay na, sapay koma ta agnanayon ti ragsakyo. Agyamankami, Nanang Dorotia. Sapay koma ta magustuanyo ti regalok kadakayo. Saan nga importante kaniak ti regalo, Lito. No di ket ti kaaddam iti daytoy a kallaysami. Agyamankami, Lito. Nalpasen ti kallaysata, Estela. Ipagarupko no ni Carla ti naikari a para kenka. Ngem sika ti ay-ayatek. Sika ti inkallaysak. Isu a data ti naikari iti tunggal maysa. Roman. Sika ti ay-ayatek, Estela. Ket ayaten ken ipategka iti agnanayon. Ayaten ken ipategka met iti agnanayon, Roman. Mangbukelta iti pamilia a naragsak, nga uray simple laeng ti adda a panagbiag. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.